Ndicela apha kwi-mass choir zombini ii-conductors ezizawuqhuba zidibane no-conductor waseGauteng so that i-arrange into yoba kuza kwenziwa kanjani xa sele kuphefomwa kwelaa cala. Nako kude apha kusisakatha cela ii-conductors zase-Eastern Cape. Amafeta nafika kubanda kwatshisa kodwa wasekho. Ii-conductors ze-mass choir yase-Eastern Cape ziyadibana no-conductor waseGauteng. Enkosi. Jonga ne, gada le ntamo ingaqhubuki. Okay, ngoba. Sanibonani bangcwele. Sanibonani. Sifikelela kwisikhathi sokuvula lenkonzo kababa uBiyata. Ngicela sithule. Sisazongena kwinkonzo yomculo manje sivula inkonzo. Le nkonzo esiyivulayo siyivulela lo mphefumulo. Lo mphefumulo akukho nto oyifunayo. Singeza thina sonke lana sifuna ubumnandi, sifuna ukuhlabelela, sifuna ukuthetha. Kodwa seyenzekile yonke lento ezokwenzeka la, lo mphefumulo ufuna indawo la uNkulunkulu ezowubeka khona. Ngala mazwi ke ngicela sihlabelele ingoma siphakame sonke sivule le nkonzo ngomthandazo. Egameni likaNkulunkulu uBaba noNkulunkulu iNdodana noMoya oyiNgcwele, amen. Silapha uNkulunkulu onamandla onke ekuseni nje kwinkonzo yomzalwane wakho Nkosi yamakhosi othe wambiza wambizela kubizo lwaphezulu. Silapha ke Nkosi yamakhosi ngokwelizwi lakho njengoKristu ophilayo kwisikhathi sanamhlanje othe Nkosi yamakhosi lo mphefumulo kwahlalwa ngawo kwaxoxwa ngawo wawuvulela Nkosi yamakhosi izingcango zombuso wamaZulu ukuze lo mphefumulo Nkosi yamakhosi ungalambathi ukuyohlangana Nkosi yamakhosi noyise obaba Nkosi yamakhosi umpostoli kaMdala isivumi Nkosi yamakhosi zale nkonzo. Siyawusondeza ke Nkosi yamakhosi lo mphefumulo siwuphakamisela phezulu kwintaba emhlophe njengeqhwa siwazisa ukuba ungumphefumulo ongasekho enyameni ungumphefumulo manje olinde ilizwi lalona amandla onke umpostoli ophilayo ukuze lo mphefumulo ungafani nayo yonke imiphefumulo eyoshiywa phezu kwengcwaba ibone ukubona komzimba yawo. Lo mphefumulo wenkosi yamakhosi siyawuphakamisa siwubeke e-altare engcwele ukuze inkosi yamakhosi isandla sakho esinamandla othe asifinyeziwe ukuba singesindise siwuthabathe lo mphefumulo nkosi yamakhosi siwuhlambe siwubeke nkosi yamakhosi la ozolinda khona ilanga lePentecost lapho nkosi yamakhosi owathembisa ngalelo langa nkosi yamakhosi wathi yonke imiphefumulo nkosi yamakhosi ekwazile wena umbethe inyama iyobuyiselwa nkosi yamakhosi ibuthwe ifakwe nkosi yamakhosi noyise inikezwe ukuphumula okunoxolo. Yenza-ke Nkosi le nkonzo yanamhlanje kubo bonke Nkosi yamakhosi abakude nothando lwakho, abakude Nkosi yamakhosi nokuxolela Nkosi yamakhosi isidalwa wena othe wasidalwa. Nampa abapostoli Nkosi yamakhosi bemile la, kuyibo Nkosi yamakhosi othembise ngabo Nkosi yamakhosi wathi loyo mphefumulo oyolizwa Nkosi yamakhosi ilizwi labo uyobe Nkosi yamakhosi usenhlanhleni yokuba Nkosi yamakhosi ungakwazi ukubona. Busisa-ke le nkonzo Nkosi yamakhosi ubophe Nkosi yamakhosi ikhaya lakaBhiyada ubophe bonke Nkosi yamakhosi abayisihlobo nezalamane nabo bonke Nkosi yamakhosi akade Nkosi yamakhosi ebhiyoza esebenza nabo Nkosi yamakhosi kwicandelo lomculo Nkosi yamakhosi babophe bonke Nkosi yamakhosi ubusise le nkonzo Nkosi yamakhosi uvalele ingcebo yakho Nkosi yamakhosi ngaphakathi kwabo bonke Nkosi yamakhosi abazokulizwa ilizwi lakho. Konke lokhu siyakubopha ngalo igama elisha elingaziwa muntu kuphela abalamukelayo, ngoNkulunkulu uBaba noNyana noMoya oyiNgcwele. Amen. INkosi iyakubusisa ukufundwa nokushunyayelwa kwezwi layo manje naphakade. Amen. Haleluya thandaza. Haleluya. Haleluya. Masithabathe ithuba sicele imvolo. Can we give it an absolute silence, please? Sicela ukuba sizole. Xa siqalisa iprogram, phambi koba ndithethe, ndicele nezithethi zithethe. Ndicela nokuba ndindodwa, kodwa ndiyinike imbeko ndikhahlele kukumkani. Siyakhahlela kumkani kaMqolo. Ndikhahlele kubo bonke ubukhosi ohamba nabo kumkani. Ndikhahlele nakubukhosi baphezulu, kwindlu yabapostile, ifemeli yabaBhiyatha. Ndivumeleni ke mhlawumbe ndithi ndilibophe lonke ngelithi the Friends of Sihle Bhiyatha, kuba iprotocol isazawuhlonitshwa kweli nkonzo, mandingayifinci ngokulwam. Siza kuba neprogram endicela into yokubana sibe considerate that abantu abadibene apha basuka kwiindawo ezikude. Ndicela nje just to give few terms of reference, sicela xa siphakamisa isiteji siphakame sibe sinye. Sicela ukusinika i-3 minutes ukuze sikwazi ukusherishelana ngexesha. Imozulu apha phandle imbi, kunganetha anytime. Sinabantu abame apha phandle, asinqweneli into yokubana banethwe imvula. There is a chance of imvula apha phandle. Igama lam ndinguCelebration wakwaNtungwa, ikhaya lam liseBhizana. Sizawuqhuba kunye neprogram yesiteji. Ndicela i-technical crew ukuba iready. Isi-indicated nge-obituary. Bendicela bonke abantu abavumelekileyo ukuba baphakame banike imbeko xa siza kumamela i-obituary ifundwa. Are we ready? Ndicela siphakameni singena kwi-obituary. Happy are those who reject the advice of evil people, who do not follow the examples of sinners, or join those who have no use for God. God saw the road was getting rough, hills hard to climb. He gently called you home. This is an obituary of the late Lihle Piata, brought to you by Kuma Funeral Services. Lihle was born on the 4th of October, 1978, to a single parent, Pamela Piata, who is now late. He was raised in Mevana village, KwaNyuswa location, under the care of his grandmother, Mamkwai, a renowned singer and musician, who has also passed on. Due to the challenging economic circumstances of the time, Lihle spent much of his upbringing with his grandmother. He completed his primary education at Lusikisiki village and later attended KwaNompumelelo Junior Secondary School, where he was mentored and nurtured by Mrs. Pumpula, affectionately known as Sis Linda, and Mr. Nodana, who has since passed away. After completing his studies at KwaNompumelelo, he furthered his education at Mthatha Technical College, where he pursued studies in carpentry. During his time at the college, his musical talents shone brightly, often displayed through his performances alongside Mandla Egeza. He became well known for his energetic presence and captivating performances, leaving an unforgettable mark wherever he went. Lihle began his musical journey at a very tender age, conducting the Roman Catholic Church Choir in 1996. That same year, while he was doing Standard 8, now known as Grade 10, he began composing his own music. In 1999, his famous musical composition, Isililo Senkedama, made waves across the country when it was performed by the Unitra Choir under the baton of Mr. Lala Nomanyama. From that moment, his passion for composing music flourished, and he went on to become one of the most dedicated figures in choral music. Over the years, Lihle conducted